A mí me gusta leer novelas casi constantemente. I'm someone who likes to read novels, and I do that frequently. Y desde que salieron los audiolibros escucho mucho más. And now that we can have audio books, I do that even more frequently. Y recién estoy empezando una novela que trata es una novela histórica. And it's the one I'm doing reading now is a historic novel. Entonces un autor agarra la historia real y mete una novela ficticia dentro de la historia. And so the author takes something that occurred historically, but inserts some characters to create this novel. Y la novela que estoy leyendo está ubicada en 1944, en plena Segunda Guerra Mundial. And so this novel I'm reading is inserted in 1944, right in the middle of the Second World War. Y uno de los personajes en la historia real es este general George Patton, un general de California que tomó un lugar importante en la guerra. And one of the real characters that really did exist was General George Patton. He was from California. Y él tenía un rol importante en una de las batallas decisivas hacia el final de la guerra, la toma de Normandía. And he was very important towards the end of the war, especially in the Battle of Normandy. Y era el momento donde los aliados están buscando invadir Alemania y acabar con el imperio nazi. And it's the end of the war, and the Allies are preparing to invade Germany and bring a close to the war. Y una de las cosas que tenían que hacer era buscar en qué momento y en qué lugar iban a cruzar el Canal de la Mancha y prepararse para eso. And so one of the things, the steps they had to take was decide where they were going to cross the channel and invade Europe. Y hay un lugar que es el lugar más cercano entre las islas británicas y son 30 millas de distancia cruzando el canal. And there's one spot where there's only 30 miles. It's the narrowest spot between England and the European continent. Y ahí hicieron una operación que se llama Operación Fortaleza o Operación Fortitude. And they did the operation, and it was called Operation Fortitude. Y ahí tenían unos tanques de hule. And so at this spot, they created all these tanks, but they were just replicas made out of rubber. Contrataron a personas que preparaban escenarios de teatro, e hicieron tanques de hule, aviones de hule y camiones de hule. And so they hired people that worked in theaters, and they created a whole bunch of replicas, but they were all made out of rubber. Y estaba diseñado para que los aviones que sacaban fotografías, los espías, pudieran sacar fotos y ver un gran ejército que se estaba preparando en este lugar más angosto del Canal de la Mancha. And the idea was that the German reconnaissance planes would take pictures of all these and think that that's where the invasion was going to come. Y después hicieron el ataque o la invasión en Normandía, y ese donde el Canal de la Mancha era más de 3 veces más ancho que en este lugar. But eventually the invasion occurred in Normandy, which was in an area where it was actually 3 times wider in the crossing. Todo esto para agarrar el elemento sorpresa en la invasión. And all this was done to try to have the element of surprise when they did the invasion. Y el general George Patton era el único que sí estaba entre los tanques de hule, el único soldado verdadero, y iba ahí hasta con su perro, caminando y con algunos otros actores para que estas fotos y lograr engañar a los nazis. And General George Patton, he was actually walking amongst these rubber replicas with his dog and other soldiers to try to give a sense that this was real. Y la novela de espías, les puedo contar después, es sobre los espías nazis que sí saben que son de hule y no saben cómo llegar la información a los cuarteles. Después les cuento qué sucede. Novel deals about some German spies that find out the deception, but are not able to take that information to Germany in time. Pero este señor George Patton tenía una característica, y él siempre que llegaba gente a avisarle cómo iba la guerra en ciertos lugares, hacía una pregunta. And George Patton
had this characteristic that whenever people came to talk to him and ask him about what was going on with the war, he would always ask the following question. ¿Cómo sabes eso? And he would say, how do you know this? Entonces llegaba un comandante y decía, tenemos problemas en tal lugar, o se desabasteció en el otro, o logramos lo otro, y él siempre preguntaba, ¿cómo sabes esto? And so somebody would come to him and say, we're having all these different problems in this particular area. And he would say, well, how do you know this? O alguien decía, esta batalla es imposible, y él le preguntaba, ¿y cómo sabes eso? Or somebody would come up and say, this battle that you're going to undertake is impossible. And he would ask, well, why do you say it's impossible? Y él decía, siempre los planes están basados en algunos hechos, And he would say, plans are first based on facts, pero algunas incógnitas, and also there's unknowns, y también algunas cosas que la gente asume. and then there's a certain amount of things that people just assume. Y él decía, este tercero necesitamos tratar de bajar lo que la gente asume y investigar un poco y convertirlo en hechos que se conocen. And so what I want to do, he said, was I want to reduce to a minimum this third one, where the assumptions that people make. Hay un autor que describe esta frase, dice que las preguntas son como llaves de oro que abren los corazones y las mentes. So an author wrote that questions are like golden keys that open up the hearts and the minds of people. Saquen su llave de oro y abran un corazón ahí y mentalmente. Sáquenlo And so just hagan imagine así. that you get a key out there, that golden key, and you're opening up the hearts and the minds by Y the questions you ask. hacer buenas preguntas abre el corazón y la mente de la gente que estás con quien estás comunicándote. And so if you make utilize some good questions, that'll open up the minds and hearts of the people you're dealing with. Y empezamos la semana pasada viendo a ver cómo es que Jesús hacía preguntas para abrir el corazón y la mente de las personas. And last week we dealt with that, where we found that Jesus would use questions to open up the hearts and minds of the people he was with. Las primeras palabras grabadas en nuestra Biblia en Lucas 2 de Jesús, cuando tenía 12 años, eran dos preguntas. And in Luke, the very first words that Jesus uttered that are recorded in the Bible were questions. Él se había quedado en el templo, en una visita al templo, y María y José caminaron varios días y después lo fueron a buscar. And so he had gone to Jerusalem, and his parents, after a few days, could not find him, and they went to Jerusalem to look for him. Y le reclamaron que por qué no les había avisado. And obviously, when they found him, they were upset because he had not told them where he was going to be. Y Jesús hizo dos preguntas. And Jesus had two questions for them. ¿Por qué me buscan? He said, why are you looking for me? No saben que yo estaría en la casa de mi Padre. And don't you know that I am in my Father's house? Y estoy seguro que ahí Jesús no solo estaba respondiendo a la pregunta de sus papás terrenales, So here Jesus was answering the question of his earthly parents, pero también estaba plantando una semilla que estoy seguro que ellos se quedaron pensando en esa pregunta. but I think also this question also probably made them think why he came up with that, and made them think about this. Cuando Jesús termina el ministerio, es crucificado, resucitó, pasó 40 días después predicando y enseñándole a sus discípulos. And so Jesus later on goes to the ministry, and he spent days teaching his disciples. Y en Hechos 1 vemos donde Jesús van a un monte y Jesús asciende al cielo. And in Acts 1, we see where Jesus goes to the mount, and then his disciples watch as he's taken up to heaven. Y los discípulos estaban viendo hacia el cielo qué pasó con el maestro. And the disciples are still staring up to the skies and wondering what happened to his master. Y llegaron unos ángeles y preguntaron una pregunta. And all of a sudden, some angels appear, and they have a question. ¿Qué hacen aquí mirando al cielo? And they say, what are you doing here? What are you looking up to the heavens for? Vayan a Jerusalén a esperar al Espíritu Santo. And they said, go to Jerusalem and wait for the Holy Spirit. Y vayan a hacer, no podemos estar aquí viendo al cielo, vayan a trabajar. And so go to Jerusalem and do what you were told to do. Get going. Y nosotros también no podemos quedarnos con una experiencia con Dios o algo del pasado, tenemos trabajo que hacer. And you can't just sit around. You've got work to do. Get going.
También Jesús hacía preguntas a sus discípulos para probarlos. And Jesus would also have questions for his disciples to test them. Después de una prédica de varios días, en la alimentación de los 5,000, dice que Jesús hizo una pregunta a Felipe para probar su fe. And after teaching for many days, and he's in the process of feeding the 5,000, he has a question for Philip. Me imagino a Jesús así que llega Felipe, oye, ¿dónde vamos a comprar comida para toda esta gente? And we can imagine Philip just coming up to Jesus and quietly asking, how are we going to get the money or the food for all these people? Y Felipe, ay caramba, esto sería como 8 meses de salario darle comer a toda esta gente. And so Philip is trying to answer Jesus' question, and he's figuring out, well, that would be at least so many months of salary to be able to come up with this. Y dice ahí que Jesús estaba probando su fe. And it says here that Jesus asked that question because he was testing his faith. Después llegó Andrés y dijo, bueno, aquí hay un muchacho con 5 pedazos de pan y 2 pescados. And then Andrew shows up and he says, well, at least we've got this little boy that has these fish and these pieces of bread. Y así Jesús hacía preguntas constantemente. And so Jesus constantly was having these questions for his people around him. Hay una que me impactó esta semana viendo las preguntas, es en Juan 18, en el día que fue arrestado Jesús. And I've been looking at the different questions that Jesus asked, and I was impressed on one in John 18, the day that he was arrested. Porque estamos a pocas semanas de la Semana Santa y yo ya ando pensando en el mensaje de la cruz y la resurrección. And right now we're just some days away from Holy Week, and so I've been thinking about that topic. Y llegaron a arrestar a Jesús y Pedro saca una espada para matar a la gente y defender a Jesús. And so they're coming to arrest Jesus, and all of a sudden Peter takes out his sword and he wants to defend Jesus and kill those who are attacking him. Y hasta le cortó la oreja a uno. No estoy seguro que no quería solo oreja, quería cuello, pero falló. And we know from the story there that Peter actually cut the ear of one of the people that was coming to arrest Jesus. And obviously his intent was maybe to cut his head off, but he only managed to get the ear. Pero Jesús le dice a Pedro, Pedro, guarda esa espada. But he says to Peter, Peter, put that away. Put Y that después sword away. le hace una pregunta a Pedro. And then after that, he asks Peter a question. ¿Acaso no he de beber el trago amargo que mi Padre me tiene para beber? And he asks Peter, am I not supposed to drink this bitter pill that the Father has for me? El Padre tenía un trago amargo para Jesús. The Father had this bitter pill for his son. Yo me quedé pensando en esa pregunta. And so I stopped and I was thinking about this question. Y así Jesús tenía preguntas para sus opositores también. And Jesus also had questions for those who opposed him. En el juicio ante Caifás, Jesús le pregunta, ¿y por qué me interrogas a mí? ¿Por qué no preguntas a la gente a quien prediqué? And when he's before Caiaphas and is being questioned, he says, why are you questioning me? Why don't you question the other people who've seen everything that's gone on? Y el asistente le pega una bofetada a Jesús y dice, más respeto para Caifás. And the priest assistant slapped Jesus and said, have more respect for the priest here. Y Jesús le hace una pregunta y dice, si yo estoy diciendo algo malo, ¿por qué me golpeas? Oh, And then Jesus turns around and asks him a question and says, if I'm doing something wrong, why do you hit me? si he dicho algo malo, demuéstremelo. Y si estoy diciendo algo correcto, entonces ¿por qué me golpeas? So if I did something wrong, correct me. But if I said something right, why do you hit me? Era su manera al revés de decir, yo no he dicho nada malo. And so that was his way of turning it around and saying, I haven't said anything that's wrong or incorrect. Pero lo hizo a través de una pregunta. But he did it using a question. Y esto es lo que estamos hablando, estos meses hemos estado hablando acerca de la misión, el lema nuestro de amar, formar e impactar. And this is a part of what we've been doing in the last few months about talking about impacting and forming and loving. Y nuestro deseo como iglesia de discipular es primero amando a la gente, después formándolos en Cristo y para salir a impactar al mundo.
And so what we've been talking about, our new logo, lema of the church, is to go out and love people, and then to form them, and then allow them to go out and impact the world. Y yo lo que quiero, lo que les estoy proponiendo es para formar al mundo. Una de las cosas que podemos hacer es a través de And preguntas. so what I've been saying here, we've been talking about that one of the ways to form the world is you do it through questions. Y también para formar a nuestros discípulos, formarnos a nosotros unos a otros a través de buenas preguntas. And that's how we can also form those we are working with and helping and encouraging. We can do that through questions. Y quiero ver en detalle, les invito a abrir sus Biblias o apuntar sus teléfonos a Lucas 7. So I want you to open your Bibles and in Luke chapter 7. Lucas 7, comenzando en el versículo 36, hay una historia muy hermosa donde Jesús interactúa con dos personas. And in Luke chapter 7, starting verse 36, there's a very interesting story, beautiful story, where Jesus interacts with two people. Y con Simón el fariseo, él le abre el corazón con una pregunta. And so he opens the heart of Simon the Pharisee with using a question. Y vamos a leer aquí del 36 en adelante. Dice, uno de los fariseos invitó a Jesús a comer. Así que fue a la casa del fariseo y se sentó a la mesa. When one of the Pharisees invited Jesus to have dinner with him, he went to the Pharisee's house and reclined at the table. Ahora bien, vivía en aquel pueblo una mujer que tenía fama de pecadora. A woman in the town who lived a sinful life. Cuando ella se enteró de que Jesús estaba comiendo en la casa del fariseo, se presentó con un frasco de alabastro lleno de perfume. She learned that Jesus was eating at the Pharisee's house, so she came there with an alabaster jar of perfume. Llorando se arrojó a los pies de Jesús, de manera que se los bañaba en lágrimas. As she stood behind him at his feet weeping, she began to wet his feet with her tears. Luego se los secó con los cabellos y también se los besaba y se los ungía con el perfume. Then she wiped them with her hair, kissed them, and poured perfume on them. Entonces esta mujer llegó a la casa de Simón el fariseo sin una invitación. So this woman shows up to Simon the Pharisee's house with no invitation. Ahí dice que tenía fama de pecadora. And it says she had fame to be as a sinful woman, a reputation of being a sinful woman. Un evento muy similar sucedió al final del ministerio de Jesús, unos días antes de ser crucificado. And something similar happened here at the end of Jesus' ministry, just days before he was crucified. Pero ese es un evento previo, tal vez 2 años o más antes. But this event, this actual occurrence that we're reading right now, happened actually a couple years before. Y es importante pensar estas mesas que ellos usaban en esa cultura, en ese tiempo, no eran como las mesas que usamos hoy. And one thing that's important to realize is that the tables they used then were a little different than the ones we have today. Eran mesas bajas y la gente se inclinaba y se sentaba como unos almohadones alrededor de la mesa. And the tables they would use then were much lower, so people would actually sit on cushions and sit much closer to the ground. Entonces imagínense la mesa, Simón el fariseo, sus otros invitados, y ahí como una estrella, los pies de todo el mundo yendo hacia las puertas o las paredes del cuarto donde estaban. So as people were reclining there, their feet were actually extended away from the table. Y entonces esta mujer llegó y ahí tenía accesible los pies de Jesús. And so this woman comes and she was able to access Jesus' feet. Y ahí empieza a llorar y a bañar con sus lágrimas sus pies. So she starts crying and she starts bathing his feet with her tears. Y trae este perfume y empieza a perfumarlos también. And so she brings this perfume and she starts putting it on, anointing Jesus with it. Pero la cara de Jesús está cerca de los anfitriones y la otra gente en la mesa. But the way that Jesus is sitting at his table, his face is actually towards the people he is having dinner with. Versículo 39 dice, al ver esto, el fariseo que lo había invitado dijo para sí, si este hombre fuera profeta, sabría quién es la que lo está tocando y qué clase de mujer es. Es una pecadora. When the Pharisee who had invited him saw this, he said to himself, if this man were a prophet, he would know who is touching him and what kind of woman she is, that she is a sinner.
Pero como Jesús sí era profeta, sí el Espíritu le estaba diciendo lo que estaba pensando el fariseo. And but because Jesus was a prophet, actually the Spirit was revealing to Jesus what the Pharisee was thinking about this event. Porque el fariseo no habló esto, lo estaba diciendo para sí. Because the Pharisee didn't speak this out loud, he was just thinking this. Versículo 40. Entonces Jesús le dijo a manera de respuesta, Simón, tengo algo que decirte. And so Jesus answered him and said, Simon, I have something to tell you. Dime, maestro, respondió. Tell me, he said. 2 hombres le debían dinero a cierto prestamista. 2 people owed money to a certain moneylender. Uno le debía 500 monedas de plata y el otro 50. One owed him 500 denarii and the other 50. Como no tenían con qué pagarle, les perdonó la deuda a los dos. Neither of them had the money to pay him back, so he forgave the debt of both of them. Y aquí Jesús hace una pregunta. And now Jesus has a very specific question for him. Ahora bien, ¿cuál de los dos lo amará más? And he says, now which of them will love him more? Supongo que aquel a quien más le perdonó, contestó Simón. And Simon replied, I suppose the one who had the bigger debt forgiven. Has juzgado bien, le dijo Jesús. And Jesus said, you have judged correctly. Y todo este tiempo, durante esta parabolita, la mujer está lavando y perfumando y besando los pies de Jesús. And as Jesus is speaking and sharing this parable, the woman is there washing Jesus' feet with her tears. Versículo 44. Luego se volvió Jesús hacia la mujer y le dijo a Simón, Then he turned the woman and said to Simon, ¿ves a esta mujer? do you see this woman? Otra pregunta. Cuando entré en tu casa no me diste agua para los pies, pero ella me ha bañado los pies en lágrimas y me los ha secado con sus cabellos. I came into your house, and you did not give me any water for my feet, but she wet my feet with her tears and wiped them with her hair. Tú no me besaste, pero ella desde que entré no ha dejado de besarme los pies. You did not give me a kiss, but this woman, from the time I entered, has not stopped kissing my feet. Tú no me ungiste la cabeza con aceite, pero ella me ungió los pies con perfume. You did not put oil on my head, but she has poured perfume on my feet. En esa cultura, en ese tiempo, cuando tenías un huésped, deberías de haber hecho estas cosas que Jesús le está diciendo a Simón que no hizo con él. And in this culture, it was expected that when you had a guest, you would do the things that Jesus told Simon that he had missed. Cuando entraba el huésped, pues o Simón o alguien le debería de haber lavado los pies porque eran caminos polvosos y eso era la costumbre. And so when you come into someone's house, Simon should have had someone go and wash Jesus' feet. Y ponerle aceite en la cabeza And also put some oil on his head y darle un beso de bienvenida. and give him a kiss of greet him and welcome him. Y vea el contraste que está mostrando Jesús al preguntarle a Simón, ¿ves esta mujer? And so look at this contrast that is occurring here. And Jesus, all he did was ask the question, look at this woman. Lo que Simón tenía que haber hecho con agua y con una toalla, la mujer lo hizo ¿con qué? So what Simon was supposed to do with water and a towel, this woman was doing with her tears Lágrimas and her hair. y su pelo. No andaba toalla y no se le ocurrió nada más si tenía pelo para secar los pies. Lo que Simón tenía que haber hecho un beso de bienvenida a Jesús en la cara, supongo, en el cachete. La mujer estaba besando ¿dónde? Los pies recién lavados con sus lágrimas. And the welcome kiss that Simon should have had for Jesus and he didn't do, this woman was doing, but actually kissing his feet, Jesus' feet. El aceite en la cabeza que se acostumbraba al huésped, esta mujer estaba haciendo ¿qué? And so the oil that normally a guest receives, he's anointed when he comes into the house, Simon didn't do it, but this woman is doing it Con un perfume caro. with a very expensive perfume that she brought with her. Esta mujer seguramente pensó
únicamente en el perfume, se lo trajo con ella. And this woman was obviously had something in mind because she brought the perfume with her. Llegó a los pies de Jesús y empezó a llorar. And so she arrived at Jesus' feet and she starts crying. Y como estaban sucios sus pies, empezó a lavarlos con sus lágrimas. And because Jesus' feet were dirty, she started washing them with her tears. Cuando no andaba toalla, usó su cabello. And because she didn't have a towel, she used her hair. Y como amaba tanto, besaba sus pies constantemente. And because her love was so deep, she started kissing his feet. Y después trajo su regalo, su botella, su alabastro y empezó a ungir sus pies. And then she took the gift she had brought, and that was the oil that she started anointing his feet. Devoción completa. A total devotion. Vea lo que dice Jesús de ella, 47. Dice, por eso te digo, Simón, si ella ha amado mucho es porque sus muchos pecados le han sido perdonados. And in verse 47, Jesus tells this to Simon. He says, therefore I tell you, her many sins have been forgiven, as her great love has shown. Pero a quien poco se le perdona, poco ama. But whoever has been forgiven little, loves little. Entonces Jesús le dijo a ella, tus pecados quedan perdonados. And then Jesus turns to her and says, your sins are forgiven. Y los otros invitados comenzaron a decir entre sí, ¿quién es este que hasta perdona pecados? Then the other guests began to say among themselves, who is this who even forgives sins? Jesús los ignora y dice a la mujer, tu fe te ha salvado. And Jesus said to the woman, your faith has saved you. Go in peace. Vete en paz. Esta mujer vino y Jesús primero la defendió ante las críticas de los que estaban en la mesa. So this woman comes to this gathering and Jesus defends her in front of the guests. Recibió la ofrenda, el regalo, la devoción de esta mujer. Jesus received the gift, the devotion of this woman. Tercero, le perdonó los pecados. Thirdly, he forgave her sins La proclama salva por fe. and he proclaims her that she has received salvation in faith. Y la manda a bendecir, vete en paz, bendecida por Jesús. And he sends her away blessed in peace. Los que estaban en la mesa empezaron a hablar, es que solo Dios puede perdonar pecados. And those guests who were at the table, they started murmuring and talking among themselves and say, only God can forgive sins. Yo estoy de acuerdo, solo Dios puede perdonar pecados. And they were exactly right. Only God can forgive sins. La diferencia es que la mujer veía a Jesús como hijo de Dios y ellos no. And the difference here was that this woman realized that Jesus was the Son of God, and the other guests did not understand this. Ahora tengo una pregunta para ustedes. So I have a question for all of you now. Ahora, esta mujer llegó y dio su regalo, su bendición de generosidad, de amor a Jesús, y él la proclama salva. And so this woman comes and she gives Jesus a gift and he declares her saved. Pero no es que la salvación es por fe. And wouldn't you say then, the question I ask you, isn't salvation in faith, through faith? Aquí ella hace una obra de caridad o de amor y Jesús la proclama salva, pero no es por fe. And here we see that this woman comes and does a work of charity, and then Jesus declares that she's saved. ¿Cómo explicarían esto? How would you explain this occurrence, this event? Es su fe en acción, ¿ok? So one way to say is that Jesus saw her faith in action by what she did. Es la obra que es después de la fe. And so Jesus saw the works that occur after there is faith. La obra de devoción muestra que ella tenía fe. And her act of charity demonstrated the fact that she did have faith in him.
Ella entendía el significado del primer mandamiento. Amarás she- al Señor tu Dios con todo tu corazón, alma, mente y fuerza. She understood very clearly the first law, which is love the Lord your God with all your heart and all your soul. Ajá. Dios conocía el corazón de ella y había fe en ella. And Jesus knew what was in the heart of this woman and realized that there was faith there. Jesús reconoció y vio la fe que había ahí. And Jesus recognized the faith that was present. Y por eso le dice, tu fe te ha salvado. And that's why he says very clearly, your faith has saved you. La salvación es y siempre ha sido y siempre será por fe. And salvation always has been and always will be an act of faith. Ujú. Ahora, unas pocas preguntas más. ¿Cómo consideró Simón a Jesús en esta historia? And another question here, how did Simon consider Jesus, or what did he understand of Jesus, I guess? Ajá. Sí, pero sí, tienes razón la mujer, pero Simón, el fariseo, ¿cómo consideró él a Jesús? So the question here is, Simon the Pharisee, what was his opinion or evaluation of Jesus? Era profeta, pero, ¿verdad? Pues si hubiera sido buen profeta, sabría quién la está tocando. But Ajá. he judged Jesus because he said, well, this is supposed to be a prophet, but he doesn't know this woman, so I guess he's not a prophet. Ajá. ¿Qué más? ¿Cómo más llama a Jesús? Maestro. The Pharisee also calls Jesus a teacher. De la boca para afuera, por lo menos había honor, tal vez. So at least he honored Jesus by recognizing his gift as a teacher. Pero sus acciones, ¿qué demostraban? But his actions kind of demonstrate something different. No, ni siquiera hizo lo acostumbrado para los huéspedes. Y Ajá. entonces, he didn't change the language. And so he didn't treat Jesus how he should have as a guest, you know. Yeah. Ajá. Él subvaloró a Jesús. So he undervalued Jesus. Ahora, ¿cómo Simón valoró a la mujer? Now the question is, how did Simon the Pharisee value the woman? Lalo, ¿cómo? ¿La juzgó? He immediately judged her. Ajá. Interesantemente, Jesús también la juzgó. Now it's interesting, Jesus also, in a sense, judged her also. Ajá. You know, ¿Verdad? Él la juzgó y vio su fe. Él la juzgó por fuera y su historia, pero sí, ¿ok? And Jesus judged her and he looked at her and he said, she has faith. Ujú. ¿Qué más Simón vio a la mujer? Que era una pecadora. Ajá. So Simon also said he understood that she was a sinful woman. Tal vez si Jesús no hubiera recibido el regalo, alguno de los sirvientes le habían agarrado el pelo y la habían sacado. And it's possible that if Jesus hadn't received this gift, maybe one of the Simon's servants would have thrown this woman out of the room. Ajá. Ok, no se está viendo a él mismo y la parábola de Jesús le demuestra eso como un pecador igual que ella. Ajá. And so Simon here is not realizing or understanding that he is also a sinner, just as the parable that Jesus spoke declared. ¿Qué es lo que no vio Simón en la mujer? So what did Simon not see in this woman? Arrepentimiento, ¿qué más? She didn't see repentance. She didn't see the faith, Amor, love. nuevo nacimiento. La mujer había nacido de nuevo. Jesús lo estaba viendo y él no. Ujú. Simón no vio la obra de Dios en esta mujer, And Simon did not see or understand the work of God in the life of this woman. Solamente estaba viendo con ojos naturales And he was only e históricos. La mujer era conocida en el pueblo como pecadora. and this Simon was only looking at this woman from his previous understanding of her. Y no estaba viendo la obra de Dios en ese momento, en esa mujer. And he was not understanding the work of God in that woman's life right at that moment.
Ahora otra. ¿Cómo consideró la mujer a Jesús? Now, another question here. How did the woman consider Jesus? ¿Sí? Su Salvador. She, Ajá. she definitely understood clearly that he was her savior. ¿Qué- el Redentor. He was the redeemer. Ajá. Mhm. ¿Qué más? El amado estaba agarrando su mejor perfume y estaba haciendo un acto de amor en público en una casa donde no la habían invitado. And she was her lover. She did a public demonstration of that love with the perfume. Ajá, Araceli. Ella, no importa, yo quiero amarlo a él y él está aquí. And she came before Jesus, and she was not scared that he would push her away because he knew who he was. El costo que me cueste, aquí voy a amar. And she was willing to pay the price to do that in public. Ajá. ¿Cómo? Lealtad manifiesta, ¿ok? And also, she manifested very clearly her loyalty to Jesus. Última pregunta, ¿cómo consideró la mujer a Simón? Last question. How did this woman, consider Simon? No lo consideró. She just ignored him. Es el dueño de la casa, porta mí, ahí está Jesús. Ajá. He said, I know he's the owner of the house, but I don't care. I want to go to Jesus. A la par de Jesús, nadie vale. So next to Jesus, really nothing else matters. A la par de Jesús, nadie vale. Ujú. Next to Jesus, nothing else matters. Ajá. Claro, había transformación sucediendo en la mujer en ese momento. Obviously, during this whole event, there was a transformation occurring in the life of this woman. Y al decirle, vete en paz, And when Jesus said, go in peace, he recibido tu regalo y he recibido tu fe y te he proclamado salva, vaya en paz. and so Jesus is saying, I've received your gift. Go in peace. You have your salvation now. Ujú. Qué hermoso, ¿verdad? Ahora yo estaba meditando esta semana en este pasaje y encontré esta obra de arte que me gustó mucho, donde se ve la devoción y el amor de la mujer. And this week I was meditating on this passage, and I found this painting that just kind of expressed a little bit of the devotion of this woman towards Jesus. Y me puse a pensar en el amor que yo le tengo a Jesús. And so that made me stop and start thinking of the love I have and express towards Jesus. El amor que leo aquí en esta palabra demuestra un amor que yo no sé si yo tengo igual. And so the love that's demonstrated here in this story, I kind of question if I had that level of love. Y hasta me puse a pensar, Paul, ¿tú amas a como Simón lo hacía o más como la mujer lo hizo? And so I questioned myself and I said, do you love the type of love that Simon expressed, or the level of love that this woman expressed? A veces encuentro mucho Simón en mí. And sometimes I find that there's a lot of Simon in me. Ay, Señor, sí, yo no soy tan pecador como otros. And sometimes I find myself saying, well, yes, Lord, I'm not as bad a sinner as the other person. Señor, ven a mi mesa, pero no importa si tus pies están sucios. And I say, Jesus, come to my table, and I'm not going to bother because your feet are dirty. De por sí tenemos 30 años de estar juntos, somos amigos. We've been friends for so many years, so that's not a big deal. Y esta palabra me confrontó, ¿qué tanto amor tengo yo por Dios? And so this word kind of confronted me and made me evaluate what level of love do I have towards Jesus. Puesto en otra pregunta, ¿qué tanto te ha impactado Jesús? And so the question here is, how much has Jesus impacted your life? Y te pregunto a ti, ¿qué tanto te ha impactado Jesús a ti? And so the question I ask you this morning is, how much has Jesus impacted your life? Y son preguntas que creo que la palabra nos pone estas historias precisamente para que nos hagamos. And I think that the story here just helps us make these questions, ask ourselves these particular questions. Necesitamos ser personas que respondemos a las preguntas de Dios también. And we also need to be people that respond to the questions that God asks us. Ujú.
y dejar que Jesús nos impacte y que ese impacto lo llevemos a otras personas. and allow Jesus to come and have an impact on us, and that we be able to take that to other people. Y esta mujer fue impactada, demostró su amor y como está escrito en la Biblia, sigue impactando esta historia a todos nosotros por todos los siglos, los que leemos esta historia. In this particular story, this woman had an impact on those gathered there that day, but it continues even today. All of us that read the word continues impacting us and having an effect on our lives. Seamos personas que respondemos a estas preguntas. And so let's be people that responds to these questions. Ujú. La semana pasada también hablamos acerca de algunas tácticas que podemos usar para hacer buenas preguntas a las personas. And last week I mentioned that there's ways that we can use questions to have an impact on people. Y he estado leyendo este libro que se llama Tácticas, un plan de acción para discutir tus convicciones cristianas. And so I've been reading this book that says Tactics, an action plan, how to discuss your convictions with non-believers. Y cuando estás hablando con personas, la recomendación aquí es que hagas muy buenas preguntas para usar esa llave de oro que abre corazón y mente. And this book, what they're interesting that they're saying is that using this golden key of questions is a very useful tool to open up the conversation. Y el primer paso, la primera pregunta, el plan táctico de acción es obtener más información. Cuando estás entablando con alguien, pregunte para entender más. And so this book, one of the things they say that when you ask questions, you're able to gather more information. Y la pregunta que les di la semana pasada es esta, una pregunta modelo. ¿Qué quieres decir con eso? And so if you remember last week, one of the questions that I told you can use initially is, what do you mean by that? Entonces, si alguien hace una declaración acerca de sus convicciones, pregunte una versión de esta. ¿Qué quieres decir con eso? And so if somebody gives you a declaration of what they believe in, ask them a question around that topic and say, what exactly do you mean by that? Y hoy quiero presentarles del libro, el segunda pregunta es para reversar la carga de la prueba. And the second one is that what you want to do is you want to reverse the burden of the proof. Y alguien en la conversación tiene que cargar con la prueba. So somebody in the conversation has to carry the burden of the proof. Y la persona está diciendo algo de sus convicciones. La idea es que ellos mismos tienen que decir el por qué creen eso. So if somebody tells you that they believe something, then it's important that they tell you, why do you believe that? Entonces aquí hay un ejemplo. So here's an example. Si alguien dice Dios no existe, So somebody comes up and says to you, God does not exist. si alguien dice la Biblia ha sido cambiada, Or somebody comes and says, the Bible has been modified. o dice Jesús no existió, Or Jesus never existed. o milagros no existen, Or miracles do not happen, do not occur nowadays. nuestra tendencia rápida es ponernos en modo defensivo y empezar a enseñar a la gente que Dios sí existe, que la Biblia no ha sido cambiada, que Jesús sí existe y que los milagros son reales. And so obviously, often what we do is we get very defensive and then we start saying, but God does exist and the Bible has not been changed and Jesus does exist and miracles are real. Y aunque estas son cosas honorables de tratar de hacer, es mejor usar la llave de oro y abrir con preguntas. And so this is obviously something you could do. You could take that approach, but why don't you use that golden key of the questions? Y entonces, quien dice la afirmación debe cargar con la prueba. And so the question is, whoever makes those affirmations has to carry the burden of the proof. Entonces, si están diciendo que la Biblia ha sido cambiada, la pregunta es, ¿y cómo llegaste a esa conclusión? And so if somebody says the Bible has been changed, you said,
okay, well, how did you come to that conclusion then? ¿O tienes evidencias para eso? Do you have some evidence, or you can show me what happened or how that was done? ¿O cuáles son tus razones para decir eso? And what are you based on? How do you base that decision on? ¿O cómo sabes que así sucedió? Or how do you know that that's what happened? O como dijo el general George Patton, ¿verdad? Sería, Or like George Patton said, ¿cómo sabes eso? how do you know that? ¿Cómo sabes eso? How do you know that? Y empezar a preguntarle, la gente va a tener que explicar por qué creen lo que creen. And so the people then are going to have to explain why they believe what they believe. La primera pregunta modelo que vimos la semana pasada trata con el ¿qué creen? ¿Qué quieres decir con eso? And so the question we saw last week talked about what do you believe? Y la segunda pregunta modelo es ¿cómo llegaste a esa conclusión? Tiene que ver con el por qué crees eso. And so the second one is how did you come to that conclusion? Voy a darles un ejemplo y aquí les va a quedar mucho más claro. And so I want to give you an example here so I can clarify this point. Supongamos que estás conversando con alguien And let's say you're talking with somebody y ellos dicen, es que Jesús era marciano. and so the person says Jesus was a Martian. Entonces, la primera pregunta es, ¿qué quieres decir con eso? And so the first question is, what do you mean by that? ¿Qué quieres decir con marciano? What do you mean by a Martian? ¿De quién estás hablando? Ajá. Who are you talking about? Pero la segunda pregunta que harías But the second question that you would need to do, es, ¿cuáles son las evidencias que tienes para eso? what evidence do you have that leads you to that conclusion? Otra vez, para hacer la pregunta tú no tienes que estudiar nada. To ask that question, you don't have to study anything. Pones a la persona que está diciendo que Jesús es marciano a correr a explicar por qué creen eso. And so what you do is that the person that's making this claim is going to have to then assume the responsibility of providing an answer. A veces ¿verdad? Empezamos a defender y nos encontramos sin recursos y la verdad, primero escuchemos y eso también va a abrir el corazón de las personas. And so I think instead of getting defensive and trying to explain things, ask the questions and get more information and actually get to know the person better then. Otro ejemplo menos tonto. Ujú. And another example that's maybe not as silly as that one. A veces alguien podría decir, no, es que Jesús no es Dios. And so somebody could say Jesus is not God. Eso de que Jesús es Dios lo metieron al cristianismo en el código de Nicea o ¿cómo se llama? Nicene Creed. El credo de Nicea en el año 321 después de Cristo. And somebody can say at that the Nicene Creed and the 300 years after Jesus was born, they put in the thought that concept of him. Eso es básicamente la historia de una novela de Dan Brown, sembró y hay películas y todo que creen y gente empieza a creer eso. And somebody wrote a novel saying precisely that Jesus was inserted at that point in time, and before that he hadn't been considered. La primera pregunta es, ¿y cómo llegaste a esa conclusión? And so the question then when you look at this is, well, how did you get to that conclusion? Otro ejemplo, alguien dice, hay un número infinito de universos y este es el único universo que parece ser diseñado. And somebody can say there's an infinite amount of universes out there, and this universe that we live in right now is the only one that appears to be that it was designed. ¿Qué pregunta le podrías hacer basado en nuestro modelo? And so the question, what question would you ask the person that makes that kind of statement? ¿Qué evidencias tienes para eso? The question would be, well, what evidence do you have of this affirmation you just made? Otra, Another one. la Biblia ha sido cambiada tantas veces And then somebody says, the Bible has been modified so many times. que podrías preguntar, ¿cómo sabes eso? And so the question you would ask then, well, how do you know that? Otra, Another no question. ocupas a un Dios para tener una moral. Says you don't need a God to have a moral standing, moral beliefs.
¿Cómo llegaste a esa conclusión? So the question would be, how did you get to that conclusion? Antes, ¿verdad? Tienes que estudiar el relativismo y un montón de cosas para hacer una respuesta contundente, pero tal vez todavía no te toca meter el gol, te toca jugar a medio campo. And Mhm. that question can be answered with a lot of study, but at that point, what you want to do is you want to ask a question and get more information. Y a veces como cristianos somos muy chapas y respondemos muy contundente, muy duro y eso cierra la conversación. And sometimes as Christians, we get very defensive and answer very hard, and we just close the communication with the person. El partido es de Dios, no nuestro. And this game we are playing is God's game. Y tal vez nosotros podemos hacer una buena pregunta y ahí le abre el corazón a la persona para seguir jugando. And by asking a question, we're able to open things up, and maybe things will continue on to another stage. Otra, esto Another ya es a question. cristianos, perdonar es olvidar. And the question here is forgiving is to forget? Y aquí estoy hablando de hablarle a cristianos sobre leyendas urbanas cristianas. Ajá. And so I'm speaking to Christians that believe this. ¿Qué dirías a la persona? What would you say to a person that says to forgive is to forget? Basado en nuestra pregunta modelo. And so the question would be to this person, ¿Cómo llegaste a esa how did conclusión? you get to that conclusion? ¿Dónde dice eso en la Biblia? Ajá. And so the question to a Christian would be, well, where does it say that in the Bible? Aquí tengo varias para cristianos porque esto sirve para todos. Otra, And so I have different questions here that are available for Christians. Dios quiere que yo sea feliz. Él me protegerá del sufrimiento. It says, God wants me to be happy, so he's going to protect me from any kind of suffering. ¿Cómo llegaste a esa conclusión? How did you get to that conclusion? ¿Dónde está eso en la Biblia? Where is that in the Bible? Otra, Another question. con fe todo se puede arreglar. With faith, everything can be resolved. ¿Qué quieres decir con eso para empezar? ¿Ok? The question would be, what do you mean by that? ¿De qué tipo de fe estás hablando? ¿De qué tipo de todo estás hablando? What ¿De kind qué of faith tipo de are you arreglar? talking about? Ajá. Yeah. Mhm. Y después cuando entiendes más, ok, ¿cómo llegaste a esa And conclusión? then as you talk more, the further question would be, well, how did you reach that conclusion? A veces los cristianos tienen unas ideas que no son muy bíblicas en la mente y después se frustran con Dios porque Dios no cumple con sus expectativas. And sometimes Christians have some ideas that when you really look into them, they're not based on the Bible. Otra, Another one. los cristianos no deben juzgar. Christians should not judge. Ya lo mencionamos ahorita. Ajá. We mentioned that earlier. ¿Cómo llegaste a esa conclusión? And how did you get to that conclusion? Están muy calladitos en esta. Ah. Jesús lo que dijo en Mateo 7 es no juzguen con hipocresía. And Jesus said, do not judge with hypocrisy. Pero ahí mismo en Mateo 7 Jesús dice, juzguen con justo juicio. In Matthew 7, it says, judge with a proper judgment. Es decir, o sea, juzguen las cosas buenas y malas. No puedes, a veces el problema es juzgar con hipocresía. ¿Ok? Because you need to judge, you need to evaluate what is good and what is bad. The problem is when you do it with hypocrisy. Otro, si Dios me guía, todo va a salir excelente. If God guides me, everything is going to go perfect. ¿En qué universo estás? Dijo Liz. Esa es la pregunta, ¿ok? Hay que tener cuidado y hacer una pregunta, ¿verdad? ¿Cómo llegaste a esa conclusión? And so we need to ask a question, say, well, what conclusion? How did you get to that conclusion? ¿Ves en la Biblia que eso siempre se cumple? And is that something that you see in the Bible that's always fulfilled? Y no, hay gente que siguió a Dios y no todo salió excelente a ojos de los hombres. And we see that people in the Bible that follow Jesus and everything didn't happen in a way to man's eyes that was excellent. Entonces, las dos herramientas que les he dado la semana pasada y esta, no ocupas ser un experto en teología, ni en filosofía, ni en apologética para hacerlas. And so the two questions I gave you allow you to undertake a conversation with somebody without having extensive studies on the topics. Simplemente, ¿qué quieres decir con eso? El qué estás diciendo.
So the first question then was, what do you mean by that? Y la segunda es, ¿cómo llegaste a esa conclusión? ¿Por qué crees eso? And the second one, how did you get to that conclusion? Why do you believe that? Y si quieren saber cómo continuar las conversaciones, pues lean el libro que ahí les puse. And so Ajá. I gave you the title there, and if you want to read the book and understand some of the additional questions you can ask, they're there. Pero después ya es hacer más preguntas para ir llevando a la gente hacia una conclusión incongruente de sus pensamientos o, ¿verdad? Diferentes maneras de exponer un pensamiento no completo. And what will happen as you ask the different questions, you kind of lead people to eventually they get to a place where they realize that what they're thinking and believing it doesn't make sense. Pero a nivel de sermón en fin de semana, estas dos preguntas son excelente herramienta para entablar una conversación, para avanzar a la gente hacia la luz. Ujú. But as we have limited time here, we can really focus on those two questions, but they're excellent tools to help you continue a conversation and get more information of a person you're talking to. Aquí hay una cita de Dorothy Leeds, dice, cuando quieras persuadir, siempre llegarás más lejos haciendo una pregunta que haciendo una declaración. And when you want to persuade, you always go further with a question than with a declaration. Seamos mejores personas haciendo buenas preguntas. So let's get better at making questions, asking questions. Ahora tenemos unos minutos. Quisiera preguntarles a ustedes qué opinan de lo que estamos conversando, qué experiencia han tenido en esto. And so we have a few minutes, and I'm just wondering what your experience has been with this kind of topic. Ada. Ajá. Ok, entonces tenemos que tener algo que rescato de lo que dices, tenemos que tener compasión y también estar escuchando a Dios para usar la pregunta correcta que Dios nos da. And so in this all, when we're talking to somebody, obviously we have to be sensitive to the Holy Spirit and hear what question He is putting on your heart that you should ask in this particular situation. Lo vemos en la historia cuando Jesús está hablando con la mujer samaritana. And we see this when Jesus is talking to the Samaritan woman. Ellos están primero entablando una conversación teológica. ¿Dónde es el templo de los samaritanos y el templo de los judíos? The conversation starts with the theological question, where do the Jews worship and where do the Samaritans worship? Pero estoy seguro que el Espíritu Santo le habló y Jesús de repente le dice, oye, ¿y dónde está tu marido? And obviously the Holy Spirit came on Jesus, and all of a sudden he knew what question he had to ask. And the question was, where's your husband? No continuó la conversación teológica, llegó a otra cosa. Ajá. He completely changed the topic and stopped the theological discussion and went to ask this other question. Y tenemos que estar sensibles al Espíritu Santo y obedecer su voz cuando Él nos da esas pistas. We have to be sensitive to the Holy Spirit, and when he gives us those questions that need to be asked. ¿Alguna otra Something else? observación? Ajá. Ok. Bien, es hacernos las preguntas a nosotros mismos. ¿Cómo llegué a esta conclusión? And so when we ask that question, it's also good to have thought, if I ask this question, how would I answer it? ¿Qué quiero decir con esto? What am I trying to say with this question? A veces las personas no han pensado bien sus convicciones y si nosotros pensamos nuestras convicciones bien, vamos a ser mejores conversando con otros. And sometimes people haven't thought through their convictions and their understandings. And if we do that, we're better prepared to ask these questions. ¿Algún otro comentario? Es un reto muy grande, somos muy rápidos para hablar y muy pocos para escuchar. And so in general, it's a challenge for us that we're very quick to talk and very slow to listen. Y
y tenemos que bajar ese estrés de tratar de contestar. Hay muchas personas que van a poder jugar este partido de Dios. Yo nada más tengo un pelotazo que voy a hacer a medio campo. Ujú. Claudia. Ok, ok, ahí está una mamá y una abuela diciéndonos la sabiduría. Yo quiero tener razón o quiero mantener la conversación abierta. Ok, And so the important thing is here, do I want to be right or do I want to keep the channels of communication open? ajá, y es muy cierto con todas las And comunicaciones. that's very true with any level of communication. Ajá. Alejar. Sí, sí, hay que tener cuidado, especialmente en nuestra manera de hacer las preguntas, de entablar a la persona o a las personas. And so we have to be careful with the way we talk to people and the questions we ask because we can actually push them away from Christ. La semana pasada vimos este versículo, que sea vuestra palabra siempre con gracia, pero con sal, no solo amor y cariño, sino también un poquito de pensamiento. And we saw this verse in Colossians 4:6 last week. It said, let your speech always be gracious, seasoned with salt, so that you may know how you ought to answer to each person. Pero tiene mucha razón, si entablamos de una mala manera, una mala actitud, vamos a cerrar esa puerta por un buen rato. And so if we have a bad attitude, the way we approach people or the questions, we're going to close doors. Y lo vemos en esta historia que vimos hoy. Jesús nunca fue grosero con Simón. Él siempre fue con gracia y amor. And we can see the example here that Jesus was very careful and kind with Simon, even though he was in the wrong. Ujú. Ada. Sembremos la semilla y que el Espíritu Santo haga la obra. And so what we want to do is we want to plant a seed and allow the Holy Spirit to do his work. Pablo dijo, bueno, Apolos dijo tal cosa y yo sembré y otro regó y alguien más cosechó. No importa, yo no tengo que ir corriendo a cosechar. And so Paul said that. He said, Apollos has planted the seed and I maybe helped the plant grow and somebody else is going to come along and harvest. And it doesn't matter who gets the credit. Ujú. Ujú. Nosotros tenemos al Espíritu Santo adentro y la Biblia dice que Él nos quita las vendas de los ojos y tenemos que tener compasión de personas que no tienen esa bendición todavía. And so we have the Holy Spirit in us and he takes away the covering that's over our eyes and allows us to have insight into and to understand things. Others people don't. So be patient with them. David. Que estoy de acuerdo con David, dice, no tenemos que renunciar a la verdad para mantener la conversación abierta. Eso es un error táctico y estoy totalmente de acuerdo contigo. And so what David says is we don't have to give up our standing on the truth just because we're concerned that we want to keep communication open. Porque si haces eso, estás corrompiéndote, ajá, y corrompiendo la verdad. Yeah, so you can't do that because you're losing your position of truth. Ajá. Estas preguntas están diseñadas para que la persona exponga lo que está pensando y no estás todavía renunciando a lo que tú crees. And so the idea of these questions is that we gather more information, we help the other person explain what they believe, but we don't give up our beliefs. Ajá.
hay veces que el Espíritu Santo nos va a dar una pista de antemano para saber a qué vamos o vamos a conversar con alguien de algo y el ejemplo es Felipe y el etíope. Mhm, mhm. Ujú. Ujú. And so sometimes Amén. sometimes the Holy Spirit just gives us tips, gives us information that we know when we're addressing a certain question or issue. Ujú. Aarón. Inundación. Sí, a veces hay que tener táctica para no decir, hable todo lo que quiera, sino con mantenernos hablando y con las buenas preguntas mantener la conversación en cierta dirección. And sometimes we have to be wise in what questions we ask, because if we know there's certain people that if we ask a question, they're going to open up and just have a barrage of comments. We have to be careful what we ask. Uno más y terminamos. Ajá. Just one more. Ujú. Ok, el testimonio nuestro debe ser bueno para no borrar con el codo lo que escribimos con la mano. Ujú. And so obviously we're talking here that our personal life, our testimony has to be there, because if not, we completely erase anything else we're trying to convince somebody about. Y a veces nuestras acciones sin conversación hablan más que palabras. And sometimes or often our actions speak louder than words. En esta historia que vimos hoy, la mujer nunca habló, And in this story we just saw now, the woman never said a word, y menos le habló a Simón, and even less did she speak to Simon the Pharisee. pero su testimonio le ministró a Simón o le abrió su corazón, le puso en convicción. But Ujú. her testimony brought conviction on Simon. Somos cartas leídas. Ajá. Pongámonos de pie y vamos a cerrar en oración. So let's stand together and we're going to finish in prayer. Y les dejo estas preguntas. ¿Qué quieres decir con eso? Y la segunda, ¿cómo llegaste a esa conclusión? Son tus dos herramientas para conversar cualquier tópico con alguien. So we leave as a question, how did you come to the conclusion? Why do you believe in that? Ujú. Y eso te va a ayudar a entablar conversaciones que traen hacia la luz. And that'll help you get people involved in conversations and lead them towards the light. Padre Celestial, gracias por tu palabra. And Father, thank you for your word. Gracias, Señor, porque tu palabra y la manera que tú entablabas a las personas es un modelo para nosotros. Father, thank you that the way you addressed people is a model for us. Yo te pido, Señor, que tú nos des oportunidades también, Señor, de hacer buenas preguntas con las personas. Father, I just ask that you would open up opportunities so that we can ask these good questions. Y que tu Espíritu Santo nos ilumine, Señor, también para hacer las preguntas correctas de la manera correcta. And that your Holy Spirit would just illuminate us, that we would make the right question at the right time. Y yo te pido, Señor Jesús, que podamos jugar estas tácticas, Señor, para impactar a las personas que nos rodean, aún personas que no están en fe. And Father, I just ask that you would help us use these tactics to be able to impact people that don't know you. Y Padre, también yo te doy gracias por esta mujer que demostró su amor a tus pies ese día. And Father, thank you for this woman that we read about that demonstrated her love towards you. Y yo te pido, Señor Jesús, que tú me hagas amar como ella amó. And Father, I just ask that you would help me love the way she loved. Y que yo no tenga un corazón como Simón, sino más como esta mujer, agradecido con el perdón que tú me has dado. And we just ask that we would have a heart not like Simon's, but like this woman who was so grateful for what you had done for her.
Y que yo no sea como Simón, Señor, pesando mis pecados contra los de otras personas. And Father, we just ask that we would not be like Simon, who was balancing his sins against those of someone else. Sino pesando, Señor, simplemente que tú nos perdonaste a todos. But Father, just realizing and weighing and understanding that you have forgiven our sins and those of others. Y ser agradecido contigo por los pecados que tú me has perdonado. And just be thankful to you, Father, for the sins that you have forgiven us. Señor, danos oportunidades para conversar con otros y danos oportunidades para amarte a ti, Señor, también. And Father, we just ask that you would open up opportunities to be able to relate with others and to share you with others. Gracias, Señor Jesús. Thank you, Lord Jesus. Amén y amén. Hermanos, que Dios les bendiga. Si alguien quisiera ministración, tenemos un equipo de ministración. Y las personas nuevas, yo les pido que se conversen con Doña Ciña ahorita, por favor. And so if you need ministry, there's people up here that can pray for you if you want to come forward. Dios les bendiga, que Dios les guarde.